All right. Now, I was whenever I start, I have Pastor D in my mind because Cuando, she's always waiting for me to do something. cuando iba a comenzar tenía la pastora Dolores en mi mente porque ella siempre espera que yo haga algo. And initially, when I was thinking about this and putting it together, Y al principio cuando estaba yo pensando de esto y lo estaba juntando todo, I would have this big dramatization thing going, iba a tener un gran drama, but it didn't materialize, so I won't do it. pero no lo pude hacer, no lo vamos a hacer. But what I will do, Pero lo que sí voy a hacer, Chrissy, did, Tracy, did you remember what I asked you to bring today? ¿te recuerdas lo que te pedí que trajeras hoy? You didn't. All right, come No, here anyway. I'm going to use you anyway today. Well, not ven yet, acá. not yet. Well, I will. So hold on, okay? You're going to be a part of this tonight. Tú vas a ser parte de All esto. right? All right. So tonight, Esta noche, before we start, antes de comenzar, I want you to take a moment quiero que tomes un momento and I want you to review your life. y quiero que repases tu vida. I want you to review all your big decisions that you've made in your life Quiero que repases todas las decisiones grandes que has tomado en tu vida or hard decisions. o decisiones difíciles. And we've all been faced with hard decisions. Y todos nos hemos encontrado con decisiones difíciles. And most of the time, depending on how that decision has turned out, Y la mayoría de las veces, dependiendo cuál fue el resultado de la decisión, it has either made us better o nos ha hecho tal vez mejor or it has hurt us. o nos ha lastimado. So I'm going to ask, So voy a preguntar, in the process of making those decisions, en el proceso de hacer esas decisiones, what was your foundation? ¿cuál fue tu fundación? What was your base ¿Cuál fue tu base in making that decision? en tomar esa decisión? Because in every decision that we make, Porque en cada decisión que tomamos, we have an underlying reason tenemos una razón that pushes us to the whichever way we decide. que nos lleva a tomar la decisión. So continue thinking. Continuando pensando, Now, in this next part, I'm trying to build this up to the point of where I'm going. en esta siguiente parte quiero construir esto para que hasta que llegara a donde vamos. Now, in this next part, I'm going to say a name where most people won't, but there's going to be a few who does know. Esta siguiente parte voy a decir un nombre que tal vez muchos no conocen, pero hay unos que sí la conocen. And it's going to be for those who are sports fans or football fans. Y son para aquellos que son fanáticos de los deportes. So I'm going to say the name Barry Sanders. Voy a decir el nombre Barry Sanders. Josh probably know. Josh tal vez lo conoce. If I say Barry Sanders, you know what I'm talking about, right? Digo Barry Sanders, ¿sabes de quién estoy hablando? Okay. Offhand, if say it out loud, what is the one thing that you remember about Barry Sanders? ¿Qué es lo que tú te recuerdas de Barry Sanders? Yes. That's all you remember. Okay. All right. So the story with Barry Sanders, La thanks, historia con Josh. Barry Sanders He was one of your best running backs to play the game. fue uno de los mejores jugadores de su división. And what made him so good Y lo que lo hizo tan bueno, was that he was a real elusive runner. he was what? He was I'm trying to think of a good word to say for you, is he? He was hard to tackle. We'll just say it like that. Hard to tackle. Él no era tan fácil que lo pudieran tumbar. He was like a little ping pong ball. Era como una pelota de ping pong. Okay. So whenever he had men that was ready to tackle him, Y cuando tenía hombres que estaban listos para tumbarlo, they would think they had him cornered, pensaban que lo tenían esquinado, but he would always find a way pero él siempre encontraba una salida to turn para voltearse out of that situation y salir de esa and situación get out. y correr para el otro lado. He would pivot Él encontraba to get out of the problem. salidas para salir del problema. And now tonight, that's what I'm going to speak on is pivoting Y esta noche es lo que quiero hablar to get out of a problem. para salirnos de ese problema. So, Chrissy, Chrissy, this is your moment. Come here, Chrissy. este es tu momento, ven aquí. I was going to let her off the hook tonight. But, yeah, come on. I was going to let her off the hook tonight, but she was messing with me back there. So now, all right. So Chrissy is our COP All-Star basketball player.
Chrissy es nuestro estrella right. de básquetbol aquí en la iglesia. In basketball, En el okay, deporte Pivot. básquetbol, what do you do when you pivot? ¿qué es lo que tú haces Demonstrate pivot, cuando not to me, giras? to them. Okay. All right. Keep going. Okay. Now, keep doing it. Continúa, Use the full range of your pivot. usa todo la vuelta de Okay. tu. Now, the one thing that she's not doing is Lo que ella no she está can haciendo actually es, turn all the way around on this pivot foot. She ella puede doesn't darse just have to go side to side. toda la right? vuelta. So, in doing this, Y en hacer esto, see, I was going to make it hard on you, but I'm not going to do it now. In doing this, her right foot is her pivot foot. su pie derecho es su pie que gira. That pivot foot is planted. Ese pie está plantado. It is firmly rooted in this floor. Está firmado, Because está in the game of plantado firme, basketball, porque en el juego de básquetbol, if she moves this pivot, si ella mueve su pie, they're going to say she's traveling. la van a But as long marcar. as she does this, Pero mientras ella haga she esto, can continue to move ella puede and continuar she can continue moviéndose, to do what she's doing. puede continuar haciendo lo que está haciendo. Now, before we do this, before I Antes de, let her go, antes de que la deje today's a ir. big day for Chrissy. Hoy es un día grande para Chrissy. I don't know if we did this or not, No sé si hicimos esto o no, but I would love for y'all when y'all see her after service, pero me encantaría que cuando la miren después tell del Chrissy servicio, happy birthday. que le digas feliz cumpleaños. See, I love those girls. I take Me every encantan esas opportunity I niñas. can Tomo cada oportunidad que tengo to try to embarrass them. para avergonzarlas. So, as we said, you have the pivot. Y como te dije, tienes que Okay. girar. Now, a pivot in life Cuando giras en la vida, is us moving forward. es nosotros continuando hacia adelante. But then, just as I was talking about the football player, Pero conforme estaba hablando del jugador de fútbol, we get obstacles, tenemos obstáculos. we get a wall Hay una pared that's preventing us from moving forward. que no nos permite continuar hacia adelante. And so, what we have to do, Lo que tenemos que hacer, we have to learn how to pivot tenemos que aprender cómo girar to get around that wall. para sacarle la vuelta a la pared. So, a lot of times it could be your bills, Muchas veces pueden ser tus your facturas, spouse, tu cónyuge, your health, tu salud or your job. o tu trabajo. And the one thing that we have to realize about pivoting, Y lo que no tenemos que dar cuenta de girar, it is always designed to continue to move forward. siempre es diseñado para continuar hacia adelante. Pivoting should always produce forward progression. Cuando giras siempre te tiene que empujar hacia adelante. Very seldom do you see anyone pivot, Muy poco miras que alguien gira, which means they stop, quiere decir que se detuvieron, turn, dieron la vuelta and go back the way that they just came. y regresaron hacia atrás. Most people don't want to repeat the steps that they just that they just went through. La mayoría de la gente no quiere repetir los mismos pasos que ya tomaron. So let's go through a few definitions, Hay que pasar unas cuantas definiciones. and we kind of did a little demonstration. Hicimos una demostración In basketball, en el juego básquetbol. a pivot is when a player maintains El girar es cuando un jugador mantiene one foot having contact un pie teniendo contacto with the ground con el piso without changing its position sin cambiar su posición on the floor en el suelo and utilizes y utiliza the other foot el otro pie to rotate the body. para rotar su cuerpo. Now, there's a second definition, Hay una segunda definición and this is applied to the business world. y esto se aplica a los negocios. It says, while pivoting in the startup world, Dice, cuando estás girando en los negocios, it means to shift quiere decir que cambias to a new strategy. a una nueva estrategia. So sometimes you have to, when things aren't going a certain way, Cuando las cosas no van de la manera you have correcta, to shift tienes que cambiar to a new strategy. una nueva estrategia. So if something's not going the way that it's supposed to go, Y si algo no va de la manera que tiene que ir, you have to pivot tienes que girar and be ready to shift y estar listo para to cambiar, go another direction. para ir a otra dirección. So now, Ahora, since March, desde marzo, we've heard and we've been talking a lot about COVID. hemos escuchado y hemos hablado mucho de COVID.
And we can all say and agree y todos podemos decir y estar de acuerdo that COVID has us making big decisions que COVID nos tiene tomando decisiones grandes regarding our lives, de acuerdo con nuestra vida, how we move around, cómo nos movemos de un lado a otro and how we become normal as possible. y cómo podemos ser lo normal, lo más posible. We have businesses Tenemos negocios that's trying to figure out how to stay open. que se están preguntándose cómo se mantienen las puertas abiertas. We have churches Tenemos iglesias trying to figure out how to continue to have church que están tratando de saber cómo van a continuar teniendo servicios and minister to the people. y ministrando a las personas. You know, when I was doing this, Cuando yo estaba haciendo esto, it made me think about Pastor and Pastor D me hizo pensar del pastor y la pastora Dolores, because they have a lot of decisions to make. porque ellos tienen muchas decisiones que tomar. They have a lot of big decisions to make. Tienen muchas decisiones grandes que tomar. They have to decide on how to keep you safe, Tienen que decir cómo te pueden mantener a ti seguro, but also how to show how to be stable pero también mostrar que, estabilidad and to have strength y tener fuerzas within the church. dentro de la iglesia. And I'm sure they've come to the point of realization Y yo creo que han llegado al punto de realizar that everything that they do que todo lo que ellos hacen is not going to please everyone. no va a complacer a todos. Their decisions Sus decisiones is always going to make somebody happy, siempre unhappy. van a hacer que alguien no esté contento. That's why I appreciate Es por eso que aprecio that they make their decisions based upon their relationship with God. que ellos toman sus decisiones basadas con su relación con Dios. So let's go to Judges 13. Vamos al libro de Jueces, capítulo 13. Now, this is a story that we've heard Es and una everyone's historia heard a couple of times before, que hemos escuchado, but hopefully this will be a different perspective. pero tal vez esto va a ser una perspectiva diferente. And while you're turning there, we'll just talk about this, the what's going on. Y mientras volteas, vamos a hablar de lo que está sucediendo. Now, this is a pivotal time for the Israel. Este fue un tiempo muy importante para Israel. They were living in a cycle of sin, Estaban viviendo en un ciclo de pecado, a cycle of deliverance, un ciclo de liberación, because during that time they didn't have a king porque durante este tiempo no tenían un rey and they didn't want God to be their king. y no querían que Dios fuera su rey. So God periodically Y Dios de repente would have to raise someone up tenía que levantar a alguien to deliver the people. para liberarlos. So let's see, everyone there? Todos están allí. All right, let's start with verse 1. Comencemos con el versículo 1. And it says, again, the children of Israel Dice, de nuevo el pueblo de Israel did evil in the sight of the Lord, volvieron a hacer lo malo ante los ojos de Jehová. and the Lord delivered them Y Jehová los entregó into the hand of the Philistines en mano de los filisteos for 40 years. por 40 años. Now, there was a couple of other times within the word that it said that. Y hubo otras cuantas veces cuando en la palabra también dijo esto. And the part that I'm speaking of De la parte de la cual estoy hablando was that he delivered them es que Él los liberó, into the hand of the enemies. los entregó en las manos de los enemigos. And most of the time when you're thinking about God, Y la mayoría de las veces cuando you piensas say, de oh, Dios, God wouldn't do that to dices, me. Dios no me va a hacer eso a mí, He wouldn't do that to us. Él nos va a hacer eso a nosotros, He wouldn't turn me over to the enemy. Él no me va a entregar al He enemigo, loves me too much. Él me ama mucho, He can love you so much that he can let you go. Él te ama tanto que te puede dejar You know, ir. that's like the times when your parents are raising you. Es como cuando tú estás creciendo en la And casa de tus padres Dave and I used to tell the boys y yo de repente le decía a mis hijos, that if you get in trouble si te metes en problemas and you go to jail, y si vas a la cárcel, don't call us no nos pases a because nosotros, that's where you're going to stay. no nos llames a nosotros porque ahí te vas a quedar. So, same thing. How many times in this process for the Israelites ¿Y cuántas veces en este proceso para los israelitas did they get delivered que ellos fueron liberados and then they went back y luego regresaron and did something evil y volvieron a hacer algo malo to upset the Lord? para hacer enojar a Dios? How many times does it take ¿Cuántas veces se for you requiere really to catch the idea and the hint of what's going on? que entiendas la idea de lo que está sucediendo? And I'm sure that the Israelites had to get to a point Y estoy seguro que los israelitas llegaron a un where they saying, punto what in the world did I do to get here? que dijeron, ¿qué hicimos para llegar aquí?
And once again, when we read these scriptures, Y una vez más, cuando leemos las escrituras, we have to be able to put ourselves in this place of the word. tenemos que ponernos en el lugar de la palabra. Because when I read this Porque cuando yo leí esto and I was writing this out, y estaba yo escribiendo esto, it had to make me think about myself me hizo pensar de mí mismo, and the times I've been in trouble. las veces que me he metido en problemas. And Tammy probably be upset with me for saying, but Y también se va a enojar conmigo por decir esto, pero the last time I was in trouble with my driving, la última vez que me metí en problemas I had to sit in jail for a little bit, cuando estuve manejando, me tuve que sentar en la cárcel and por I un had to tiempo sit there, and I'm y like, me tuve what que in the sentar world? allí y dije, ¿qué pasó? I said, how Yo many dije, times do I have to go through this ¿cuántas veces tengo que pasar por esto to get this right? para arreglar bien esto? Why do I have to keep trying ¿Por qué tengo que continuar and tratando pressing y presionando and testing y haciendo lo mismo to get my way para recibir mi manera and understand y entender I'm not going to get my way? que no voy a recibir mi manera? So it takes a point and a place in our lives Se requiere un punto en nuestras where we have vidas to realize donde nos tenemos que dar cuenta, and we have to grow up tenemos que crecer and we have to do what the word says, y tenemos que hacer lo que dice la that we palabra, can't think like children. que no podemos pensar como We niños, can't do what we used to do. no podemos hacer lo que hacíamos antes And we have to be who God has called us to be y tenemos que ser quien Dios nos ha and do llamado the a things ser that we're supposed to do. y hacer las cosas que tenemos que hacer. So let's continue. Continuemos. Now, let's see. I was in 1. All right. So let's go to verse 2. Versículo 2. Now it says, now there was a certain man of Zorah, Y había un hombre de Sora, of the family of Danites, de la tribu de Dan, whose name was Manoah, el cual se llamaba Manoah, and his wife was barren y su mujer era estéril and had no children. y nunca había tenido hijos. And the angel of the Lord appeared to the woman A esta mujer apreció el ángel de Jehová and said to her, y le dijo, indeed, now you are barren and Yeah. have borne no children, he aquí que tú eres estéril y nunca has tenido hijos, but you shall conceive and bear a son. pero concebirás y darás a luz un hijo. Now therefore, Ahora pues, please be careful no bebas not to drink wine Vi- or similar drink, vino ni sidra, and not to eat anything unclean. ni comas cosa inmunda. For behold, you have conceived Pues he aquí que concebirás and bear a son, y darás a luz un hijo, and no razor shall come upon his head, y navaja no pasará sobre su cabeza, for the child shall be a Nazarite porque el niño será nazareo to God from the womb, a Dios desde su nacimiento, and he shall begin to deliver Israel y él comenzará a salvar a Israel out of the hand of the Philistines. de mano de los filisteos. So the woman came and told her husband, Y la mujer vino y se lo contó a su marido, saying, a man of God came to me, diciendo, un varón de Dios vino a mí, and his countenance was like the countenance of the angel of God. cuyo aspecto era como el aspecto de un ángel de Dios, Very awesome. temible en gran manera. But I did not ask him where he was from, Y no le pregunté de dónde and he did not tell me his name. ni quién era. And he said to me, Y me dijo, behold, you shall conceive and bear a son. he aquí que tú concebirás y darás a Now luz un drink hijo. no wine Por tanto, ahora no or bebas vino, similar drink, ni sidra, nor eat anything unclean, ni comas cosa inmunda, for the child shall be a Nazarite to God porque este niño será un nazareo a Dios from the womb desde su to, nacimiento to the day of his death. hasta el día de su muerte. Now, verse 8. This is where we're going to really start digging in. Y aquí vamos a comenzar en el versículo 8. So verse 8 says, then Manoah Entonces oró, prayed to the Lord Manoah a Jehová, and said, oh my Lord, y dijo, oh Señor mío, please let the man of God yo te ruego que el varón de Dios whom you sent que enviaste come to us again vuelva ahora a venir a nosotros and teach us y nos enseñe what we shall do for the child who will be born. lo que hayamos de hacer con el niño que ha de nacer. Now, first part of this, La primera parte de esto, I thought was kind of funny. It was humorous to me. yo pensé que era algo chistosa, That when she decided to go talk to Manoah, que cuando ella decidió hablar con Manoah, how she described this angel, this man, como ella describió a este ángel, a este hombre, and said his countenance was very awesome. y dijo, su contenencia era temible, I didn't get his name. no recibí su nombre, I don't know where he's from. no sé de dónde viene, And so that makes me say, y eso me hace decir, Fred, Fred, what would you say ¿tú qué dirías
if Shaniqua came home si Shaniqua llegara a casa and said, this strange man y me dijera este hombre extraño came up to me vino a mí and said, I'm going to have a child. y me dijo que voy a tener un hijo And he was awesome. y era That muy makes a man really say, eso hace que un hombre diga So now we go into verse 8. ahora vamos al versículo 8 And this says, Manoah says, all right, I need to talk to God myself on y this. Manoah dijo yo tengo que orar a Dios por mí mismo He says, all right, God, y él dijo Dios I beg of you. te ruego Let me go back to it. It says, prayed to the Lord and said, oh, my Lord, dijo Señor mío please let the man of God yo te ruego que aquel varón de Dios whom you sent que enviaste come to us again. vuelva ahora a venir a nosotros. Manoah Manoah saying, okay, bring this man to me dice, tráeme este so I hombre can understand what the plan is. para yo poder entender el plan. Bring this man to me Trae este hombre because I have questions that need to be answered. porque tengo preguntas que necesito Because if we're going to respuestas. have a child, Porque si vamos a tener un hijo, I want to know some things. quiero saber ciertas cosas. I want to know how we're supposed to handle them. Quiero saber cómo vamos a tratar esto. I want to know some details. Quiero conocer detalles. We always have the 5 questions when we say we get a word from God. Siempre tenemos las 5 preguntas cuando decimos que recibimos We una wanna know palabra de the Dios. what. Queremos saber el qué, We want to know the when. el cuándo, We want to know the where. queremos saber el dónde, We want to know the how. el cómo We want to know all of these things Y and the queremos- why. Thank you. And the why. y el por qué. And we're trying to say, okay, God, if this is from you, these are the things I want to know from you to know this is real. Y decimos, Dios, si esto es de ti, quiero que me contestes esto para saber que esto es verdadero. Which in some ways it's really okay that we want to ask those things in a certain way. Que en ciertas maneras está bien que queremos hacer estas preguntas, Because you really want to say, I want to know porque quiere decir yo quiero saber, because I don't want to mess this up. porque no quiero equivocarme con I want to esto. know Quiero saber, because I want to make sure I'm staying in right steps with you, God. porque quiero asegurarme de que estoy caminando contigo, But the Dios. problem with that is Pero el problema con esto es we get a little too nosy que nos hacemos un poco metiches and we keep digging in deeper y vamos más profundo and we create a problem for y ourselves creamos un problema because para we get nosotros impatient mismos porque somos and we impacientes create our own answers instead of waiting for the answer. y creamos nuestras propias respuestas en lugar de esperar en ellas. So we have Manoah that's saying, I need a plan. Tenemos a Manoah que dice necesito un plan. Now in verse 9, Para el versículo 9, it says, and God listened to the voice of Manoah. y Dios oyó la voz de Manoah. How good is that? He said, and God listened, Dice, y Dios oyó, which means he heard Manoah. quiere decir que él escuchaba a Out of Manoah. all the things that God does, Todas las cosas que Dios out of hace, all the things that he hears, todas las cosas que él he escucha, sees, que él mira, he hears this man's prayer él escucha la oración de este hombre and obliges to it y, And- y and- responde, and hears to it. He does it. y responde a ella And he says, y dice, God came to the woman again y el ángel de Dios volvió otra vez a la mujer, as she was sitting in the field, estando ella en el campo, but Manoah, a su marido, her husband, was not with her. Manoah no estaba con ella. I thought that was odd again. Y yo pensé Here que esto era un Manoah is the poco one chistoso that's otra vez, asking. porque Manoah es el que pregunta. He's saying, I want to see the man. I need to talk to the man. Dice, yo quiero hablar con el hombre, yo quiero mirarlo, But the man pero el goes hombre back to the woman. regresa a la mujer. There's something in that. Hay algo en esto. But in the process of hearing, Pero en el proceso de oír, we kind of mess ourselves up when we in that hearing thing en el oír como que nos equivocamos, because we want him to hear porque queremos oír, our fear. queremos que él escuche nuestro We temor, want him to hear queremos que él escuche our frustration. nuestra frustración. He can hear Él puede oír in our quiet place, en nuestro lugar callado and he can hear y él puede oír in our midnight hour. en nuestra hora más oscura. You know, whenever, Tammy and I for years, Tammy y yo por años, especially over the last couple of years, especialmente en los últimos años or even within this past year, o en este año, while we're going through things conforme pasamos por cosas and we get to the point where things seems kind of frantic, real frazzled, y llegamos al punto de las cosas están un poco locas and she'll ask a question. She'll say, so what are we going to do?
Y ella hace la pregunta, ¿qué vamos a hacer? What's your answer? ¿Cuál es tu respuesta? And I don't know if she likes my answer sometimes, Yo no sé si le gusta mi respuesta a veces, but I always have the same answer. pero siempre tengo la misma respuesta. And my answer is this: Mi respuesta es esta. we're doing all that we can do. Estamos haciendo todo lo que podemos hacer. I've done all that I can do. Yo he hecho todo lo que puedo hacer. We're doing what we're supposed to do. Estamos haciendo lo que tenemos que hacer. We're in where we're supposed to be. Estamos donde tenemos que estar. So when I can check off all those boxes, Cuando yo puedo ponerle palomita a todas I estas turn to cajas, God. volteo a Dios, It's on you. le digo, Dios está en ti. And I always tell her, I says, no matter what, Y siempre digo, no importa qué, He's been faithful Él ha sido fiel. to no matter what the need is. He's faithful. Él es fiel. So even when we have that moment of we Yeah, well- just sitting there staring and we have nothing, we don't even want to talk to each other anymore. Y aun cuando tenemos ese momento de que ya no queremos ni hablar uno con el otro, We just say, all right, God, it's on you. solo decimos, Dios está en ti. This is what comes from hearing. Esto es lo que sale You de got aquí. to let him hear. You got to Yeah. pray. You got to talk to him. Tienes que orar y hablar con Él. Because guaranteed, when you pray Porque te garantizo que cuando oras and you're doing the things you're supposed to do y estás haciendo lo que tienes que hacer and you're where you're supposed to y be, estás donde tienes que estar, he's going to hear your prayers. Él va a escuchar tu oración. He's going to meet your needs. Él va a te va a encontrar en tu necesidad. All right. So this thing with Manoah and God. Esto con Manoah y Dios. So even though Manoah prayed Aunque Manoah oró and he says, God, I need you to bring this man back. y dijo, Dios, regresa a este varón. And God did, Y Dios lo hizo, but he brought him back to the woman. pero lo trajo de nuevo a la mujer. He's trying to teach Manoah something here. Está tratando de enseñar algo a Manoah. He's trying to teach Manoah is saying that I'm not going to do things the way you want me to do them. Está diciendo a Manoah, no ves las cosas como tú quieres que yo las haga. We're not going to go that way. No vamos a ir de esta manera. And so we keep trying to put God in these Y boundaries. tratamos de poner a Dios en And we think that if we can define him in these boundaries, en estos ciertos lugares y tratamos de definirlo en él en estos lugares, but he's not going to be in those boundaries. pero él no va a estar en estos lugares. So let's keep going. Let's keep going. Let's start off at 13. Continuamos con el No, versículo 12. 13. 12. 12, perdón. Let's see here. So Manoah said, Y Manoah dijo, no, actually, let me back up. Let's back up to 11. Vamos al 11. So Manoah arose Se levantó Manoah and followed his wife. y siguió a su mujer And when he came to the man, y vino al varón. now this is where I picture Fred. Aquí es donde miro a Fred Are you the man y le dijo, who spoke to my wife, ¿eres tú aquel varón que habló a la mujer? to my newlywed wife, Y le dijo, hablaste con... and didn't speak to me? Este es Fred hablando diciendo, hablaste con mi esposa. Are que me you acuerdo que the esa vez man? no hablaste conmigo. ¿Eres tú el varón? So he says, I am. Y él dijo, yo soy. And then Manoah said, Entonces Manoah dijo, now let your words come to pass. cuando tus palabras se cumplan, What will the boy's rule ¿cómo Of- debe ser la manera de of vivir life. and Del- his work? del niño? See, if you catch Manoah, Manoah says, okay, you didn't answer me the first time the way that I did that. So I'm going to rearrange this and I'm going to double back and ask you again, just in a different. I don't know what I said. Just keep going. After you want to go back to verse 11? All right. So back to verse 11. We'll do that. Versículo 11. So Manoah arose Y se levantó Manoah and followed his wife. y siguió a su mujer And when he came back to the man, y vino el varón he said to him, are you the man y le dijo, ¿eres tú aquel varón who spoke to his woman? que habló a la mujer? And he said, I am. Y él dijo, yo soy. And so now Manoah said, Entonces Manoah dijo, let your words come to pass. cuando tus palabras se cumplan, What will be the boy's rule ¿cómo debe ser la manera de vivir del of niño? life and his work? ¿Y qué debemos And so that's what I was saying. So hacer con él? this is where Manoah was doubling back. Aquí es cuando Manoah estaba haciendo doble las preguntas.
and re-asking his question, y volviendo a hacer su pregunta, hoping to get his answer. esperando recibir su respuesta, But he didn't get the answer that he wanted to, pero no recibió la respuesta que él quería. because before I even get there, Manoah's asking questions, right? Manuel está haciendo preguntas, But I don't know if anyone really noticed if they caught it back when when his wife originally told Manoah cuando su esposa primero le dijo a Manoah that she didn't tell him everything. que ella no le dijo a él todo. She never said that Ella nunca le dijo he was going to deliver the Israel out of the Philistines' hands. que él iba a liberar al pueblo de Israel de los filisteos. And I think this is where us as men, Y aquí es donde nosotros como varones, if we get too much information, si recibimos mucha información, we have a tendency to mess things up. tenemos una tendencia de hacer algo mal. Because if we hear Porque si oímos that our child que nuestro hijo is going to free and deliver the Israelites from the Philistines' hands, va a liberar a los israelitas de las manos de los filisteos, how do you think Manoah would have reacted then to his son? ¿cómo piensas que Manoah haya reaccionado con su hijo? How would he have raised his son then at that point? ¿Cómo es que él haya criado a su hijo a ese punto? He would have been like most of us as parents, Haya sido como nosotros, la mayoría de pushed nosotros him como out there padres, before he was ready. lo haya sacado antes de que estuviera listo. We would have set an expectation on him Hemos puesto una expectativa en él that did not fall into the plan of God. que no haya caído en el plan de Dios. So I think that is the reason why Y esa es la razón por la cual Manoah Manoah was only getting bits and pieces. solo recibía pedazos. So earlier we said we were talking about pivoting, right? Y te dije, hace rato estábamos hablando de girar, Here's pivot number 1, el girar número 1. and it starts in verse 13. Comienza en el versículo 13. And so this is after Manoah's asking all these questions. Y esto es después de que Manoah hace todas estas preguntas. It says, so the angel of the Lord said to Manoah, Dice, el ángel de Jehová respondió a Manoah, of all that I said to the woman, let her be careful. la mujer se guardará de todas las cosas que le dije. Now, here's a place where you have the angel of the Lord. Aquí Let me está go ahead donde and get tenemos Fred and Shaniqua. el ángel de Come here Jehová. for a second. Fred Shaniqua, pasen. Let's see here. All right. Tosh, wait for a second. Tosh is not really Tasha right now. She's going to be the angel of the Lord. Tasha no está, ahorita es el ángel de All Jehová. right. So you have Manoah Tienes a Manoah who's talking to the angel. que está hablando con el ángel He's asking all these questions. y hace todas estas preguntas. What school am I going to put him in? ¿En qué escuela voy a poner al niño? Do we need a tutor? ¿Necesitamos un tutor? What am I supposed to do with him? Do voy we a put hacer him con in él? like special sports? ¿Lo Do we ponemos put en him in deportes weights? especiales? ¿Lo ponemos para que haga pesas? What do we do with him? ¿Qué hacemos con él? Right? So, but, Tammy, what did it say in 13? Pero Read ¿qué it for dice me. en el 13? Y el ángel de Jehová respondió a Manoah, la mujer se guarda de todas las cosas que yo le dije. So you have the angel of the Lord that's hearing these questions. Aquí está el ángel de Jehová que escucha estas preguntas. Now, keep in mind what we said about pivoting, right? Mantén en mente lo que te dije de girar. She hears his questions, Ella escucha sus preguntas, but the questions is, pero la pregunta well, the es, answer la respuesta directs it to the wife. la dirige a la esposa. So no longer is Manoah focusing Ya no más on the child. Manoah se enfoca en el niño. The angel of the Lord just says, it's as I told your wife. El ángel de Jehová le dice, como le dije a tu mujer. So now at this point, Y en este punto he's telling Manoah, le dice a Manoah, forget what I've said about the child. olvida lo que dije del niño, I need you to focus right here. quiero que te enfoques aquí. I need you to focus on this woman that you're with. Quiero que te enfoques en la mujer con la cual tú estás. I need you to be the husband that I called you to be. Quiero que seas el esposo que te he llamado a ser. I need you to support her, Quiero que la apoyes a ella, because what's happening is she is a Nazarite
Porque lo que sucede es que ella va a just ser as un the Nazaret, baby is a Nazarite. así como el niño va a ser un The baby nazareo. can't be a El Nazarite bebé no puede ser nazareo if she's not doing what she's supposed to be doing. si ella no hace lo que ella tiene que hacer. So it starts with her. Comienza con ella. So let's not even worry about when the child is born. No hay que preocuparnos de cuando nazca el niño. I need you to be the man, Yo necesito que tú seas el hombre to create the environment, para creer lo necesario, create the atmosphere crees la atmósfera in order for the child to be who he's supposed to be. para que el niño sea quien él tiene que ser. So what we're saying here is Lo que te estoy God diciendo takes aquí es away que Dios toma una manera and pivots us y nos gira. He pivots us Y nos gira from the thing and from the decision that we are thinking or what we're focusing on, de la decisión que estamos pensando, que nos estamos enfocando, and he puts us in another direction y nos pone en otra of dirección what he wants us to focus on. de lo que él quiere que nos enfoquemos. See, when you change your pivot, ¿Ves? Cuando tú cambias tu girar, you change your perspective. cambias tu perspectiva. When you change your perspective, Cuando cambias tu perspectiva, you change the way you think. cambias la manera de You pensar. change how you see Cambias things. de la manera de cómo miras So las this cosas. is what the angel and God is trying to do in this moment, in this pivot. Eso- Change how you think and how you see things. Eso es lo que el ángel de Jehová está tratando de hacer, que tú cambies tu manera de pensar. I know you're a good dad Sé que eres un buen padre, because when we realize in this story, porque cuando nos damos cuenta en esta historia, we don't even know what her name is. no nos damos cuenta de cuál es su nombre de ella. All we know is the wife. Lo único que sabemos es que es la esposa, But who do we know? pero ¿quién conocemos? We know Manoah. Conocemos a Manoah. We know that he has an important role in this son's life. Sabemos que él tiene un So él, he's got more important role than what he even realized. él va a ser muy importante para su hijo. And that's why he has to change his focus. He has to change his pivot from way he was thinking Es por eso que él tiene que to cambiar the su way that he manera needs to be, because this is where he has to support. Thank y'all. de mirar. So, yeah, we got more pivot. We're gonna pivot again. We're gonna pivot again. So, let me ask, what is God trying to pivot in your life? ¿Qué es lo que Dios quiere girar en tu vida? What do you keep pressing God for? ¿Para qué estás presionando a Dios? What do you keep trying to demand and say, I want to know this, and this? ¿Qué es lo que estás demandando a Dios diciendo, quiero saber esto, esto y But you're esto? not paying attention to what he's trying to do with you in your life. Pero no estás poniendo atención con lo que él quiere He's hacer en not, tu vida. he's trying to pivot you from the direction that you're going Él quiere girarte de la dirección a donde vas and set you in a different direction. y ponerte en otra dirección. What are you paying? How are you paying attention to ¿Cómo es que tú this? estás poniendo atención a esto? All right. You know, I got myself a little note here. You know, when I wrote this part, Cuando escribí esta parte, it made me think about the last 2 weeks, me hizo pensar de las semanas pasadas. because the last 2 weeks have been kind of just really off balance for me. Estas 2 semanas han estado fuera de la balanza para mí. I broke 2 phones, Quebré 2 teléfonos, just missing things at work. me faltaron cosas en el trabajo. And I was driving one day. Estaba yo manejando un día. I said, all right, God, what is going on here? What's all of this? Because I'm off balance and I'm not centered. What Dije, is ¿Qué this? está sucediendo? Porque estoy fuera de la balanza. And because I've been thinking about this, he led me back to this. Y porque yo estaba pensando en esto, él me trajo de nuevo a esto. And he says, what are you pivoting on? Y me dijo, ¿en qué estás girando? And so when we think about this, we said a pivot is you have to be planted. That foot has to be planted in order to do what you want to do, in Para- order to turn. Para poder girar tienes que plantar tu pie para poder dar la vuelta. So you have to have that firm foundation in what you're trying to do when you're trying to move. Tienes que tener una fundación firme cuando And estás so tratando what de he was mover. showing me Lo que él me estaba mostrando is like I'm standing on a ball. es como que estoy parado yo en una pelota. Where's Chrissy? ¿Dónde Chris, está oh, Chris? you got the basketball back there, Izzy? Now I'm not going to do this Ahora yo no voy a hacer esto. because I'm not going to embarrass myself like No me that. voy a avergonzar. Hey, Fred, come here. Oye, Fred, ven aquí. Okay.
stand on the ball. At least one. Okay? Come on, stand on the ball and try to pivot. Párate try en to la pelota pivot. y trata de girar. Okay, but we see what the point is, right? Miramos cuál es el punto. You see what the point is. ¿Ves cuál es el punto? If we're trying to pivot on something that's not stable, Si tratamos de girar en algo que no es estable, you're going to fall. te vas a caer. When you're trying to pivot Cuando tratas de girar and you're trying to move, y quieres moverte, if it's not the foundation of the word, si no es la fundación de la palabra, what's going to happen to you? ¿qué va a suceder? See, we're always searching for these answers. Siempre estamos buscando estas respuestas We always come back to this one thing. y siempre regresamos a esto. This is our answer. Esta es nuestra respuesta. Stand on the word. Párate en la palabra. Pivot on this word. Gira en la palabra. Do what you got to do. Haz lo que tienes que hacer. Stay grounded and connected to the word. Mantente conectado a la palabra. Now, pivot number 2. Ahora, girar número 2. Let's go to verses 15 and 16. Vamos al versículo 15 y 16. And it says, Then Manoah said to the angel of the Lord, Entonces Manoah dijo al ángel de Jehová, Please let us detain you, te ruego que nos permitas detenerte and we will prepare a young goat for you. y te prepararemos un cabrito. And the angel of the Lord said to Manoah, Y el ángel de Jehová respondió a Manoah, Though you detain me, aunque me detengas, I will not eat your food. no comeré de tu pan. But Mas, if you offer a burnt offering, si quieres hacer holocausto, you must offer it to the Lord. ofrécelo a Jehová. For Manoah did not know Y no sabía Manoah he was the angel of the Lord. que él fuera ángel de Jehová. So you had Manoah still trying to do things in his natural mind. Y aún Manoah está tratando de hacer las cosas He's de su still propia trying to do mente. things in his natural way of doing Quiere hacer las things. cosas de su manera de He says, hacerlas. I got this man in front of me. Dice, tengo este hombre enfrente de mí. I want to honor this man in front of me. Quiero honrar a este hombre enfrente de mí. So we're going to do this goat. Vamos a hacer este cabrito. And I'm going to just say, this is my thanks to Voy you. a decir, estas son mis gracias a ti. But what he's doing is he's got his eyes on this man Pero lo que él está haciendo es que tiene sus ojos en and este not hombre realizing his eyes need to be on God. y no se da cuenta que sus ojos tienen que Because estar what en the Dios. angel of the Lord says, Porque lo que el ángel de Jehová dijo, and this is the pivot, y este es el girar, it says, but dice, pero if you offer a burnt offering, si ofreces holocausto, you must offer it to the Lord. ofrécelo a Jehová. So he's saying, get your eyes off of me. Dice, quita tus ojos Even de though mí, I'm standing in front of you, aunque estoy enfrente de ti, get your eyes off of me quita tus ojos de mí, because it's about this way, porque se trata de not así, this way. no así. And we focus on people this Y way nos enfocamos and en we esta forget manera about this way. y se nos olvida de así. All right. So let's go into 17, 18 now. Vamos al 17 y al 18. And then Manoah said to the angel of the Lord, Entonces dijo Manoah al ángel de Jehová, I really like this part. me gusta esta parte, He says, What is your name? ¿cuál es tu nombre? And then your words come to pass, Para que cuando se cumpla tu palabra, we may honor you. te honremos. He keeps trying. Él está tratando, He still hasn't realized this no, at all. no se ha dado cuenta aún, The light bulb hasn't clicked on yet. no le ha prendido la luz todavía. And so this is one of the greatest answers ever. Es una de las respuestas más grandes. And this is pivot number 3. Este es el girar número 3. And the angel of the Lord El ángel de Jehová said to him, respondió, Why do you ask my name? ¿por qué preguntas por mi nombre? Seeing it is wonderful. Que es admirable. Now, in other translations, En otras traducciones, it says it is beyond your understanding. el nombre quiere decir es va más allá de tu entendimiento. You're asking me a question that is beyond your Me understanding. haces una pregunta que va más allá de tu entendimiento. What I tell you is irrelevant Lo que te digo no importa. because you don't even recognize and know that you're talking to me right now. Porque no reconoces que estás hablando conmigo So en este what good momento. does it do to tell you that I'm God? ¿Y qué bien te hace What saber good que yo does it soy do to Dios? tell you that I am? ¿Qué bien te hace saber You que yo don't even soy? realize it. Si no te das cuenta, This is where God is trying to get us to pivot us. aquí es donde Dios quiere que nosotros giremos. He's trying to get us to see Him
as I am. Quiere que lo miremos como el yo He's trying to soy. get us to see him beyond our situations, Quiere que lo miremos más allá de nuestra situación, beyond our más allá de circumstances, nuestras circunstancias, behind everything that you can possibly label him as. detrás de todo lo que le podemos He's poner nombre. beyond that. Él va más allá de eso. If you can give it a name, Si le puedes poner un nombre, if you can explain it, si lo puedes explicar, that's not God. eso no es Dios. If you can figure it out on your own, Si te lo puedes figurar it's not contigo God. mismo, no es Dios. It's not God until you get to the place and say, you know what? No es Dios hasta que llegues al I lugar y have dices, no idea what I'm going to do next. No tengo idea I lo que don't voy a know hacer. what's going to happen. no sé qué va a All I suceder. know is I'm going to Lo único que sé stand here. es que me voy a parar aquí. All I know Lo único que sé is that I'm going to wait on you. es que te voy a esperar a ti. All I know Lo único que sé is that you've been faithful before. es que tú has sido fiel antes. And all I know Lo único que sé is that you won't let me down. es de que no me fallarás. But when we can get to that place, Pero cuando podemos llegar a este lugar, that's when we understand ahí es cuando entendemos I am. que yo soy. Get past y'all. Push through. Pasa más allá, reempuja hacia adelante. We're caught up in the small things. Estamos atorados en lo pequeño. We're caught up in the small details here. Estamos atorados en los detalles. And we're aquí. so distracted. Estamos tan distraídos. There's some simple things that he's asking us to do. Hay cosas simples que Él nos está pidiendo. And I always say, Y siempre digo, we make this our hardest class in school. hacemos esta nuestra clase más difícil We de la make this escuela. arithmetic. We Hacemos make esto this una calculus. matemática muy difícil. Sorry, Pastor. We make this all of those different things. Hacemos todas estas cosas diferentes. It's really 1 + 1 Pero es 1 Equals. más 1 = 2. igual a 2. Read it, Léelo, believe it, créelo and do it. y hazlo. Because if we can say we believe in him and what he did on the cross, Porque si podemos decir que creemos en lo que Él hizo en la cruz then we can believe in what's here in these pages. y podemos creer lo que está aquí en estas páginas, If we can say that we believe in him, si podemos decir que creemos en Él, we have to be able to walk it out. tenemos que poder caminar en We esto. have to be able to say, yes, God, Tenemos que poder I'm decir, ready "Sí, to Dios, know you as I am. estoy listo para conocerte como el yo soy. I don't want to know you just as the provider that just pays my bills. No quiero conocerte solamente como el I proveedor don't que want paga to mis know you facturas. just as the healer. No quiero conocerte solamente I como el want to know sanador. you in your full glory. Quiero conocerte en toda tu gloria. I want to know you. Quiero conocerte. And these are words that I believe that we say and if I say this wrong and I offend somebody, I'm sorry, I don't mean to. But I feel we say these things empty. Pero muchas They are veces just decimos words estas to palabras us. vacías que When solamente we son say, I palabras. want to know you, Cuando decimos queremos conocerte, but we don't realize the requirement and the dedication and the work that it takes for Y no us nos to damos get cuenta to de lo that que se place of requiere saying, para I poder want llegar to know you. That means you ese have lugar to donde dices yo te quiero conocer. forsake and put down things. Tengo que olvidar ciertas cosas. Walk away from the things that you're used to. Tengo que alejarme de las cosas que estoy Not do the acostumbrado. things you want to. No son las cosas que yo quiero hacer. Sit still when you don't know how to. Siéntate quieto cuando no sabes cómo hacerlo. Pray when you struggle. Ora cuando estás batallando. This is all he's asking of us, y'all. Es lo que Él nos está pidiendo. All right. So let's go into the end of this. Entremos al final de esto. I'll go through 20 through 23. Vamos al 20 al 23. And it says, it happened as the flame went up towards heaven Porque cuando la llama subía del altar hacia el cielo, from the altar, hacia el cielo, the angel of the Lord el ángel de Jehová ascended in the flame subió of en the la llama altar. del altar. When Manoah and his wife saw this, Ante los ojos de Manoah y de su mujer, they fell on their faces los cuales se postraron to the ground. en tierra. And when the angel of the Lord appeared no more Y el ángel de Jehová no volvió to a Manoah aparecerse and his wife, a Manoah ni a su mujer. then Entonces conoció Manoah knew Manoah that it was the angel of the Lord. que era el ángel de Jehová. And Manoah said to his wife, Y dijo Manoah a su mujer, we shall surely die ciertamente moriremos because we have seen God. porque a Dios hemos visto. But this is where you have to appreciate your wife and the woman in your life. Aquí es donde tienes que apreciar a tu esposa y a la mujer Because she en tu vida. says, but his wife said to him, Y su mujer le respondió, if the Lord had desired to kill us, si Jehová nos quisiera matar,
he would not have accepted the burnt offering No aceptaría de nosotros, and the de grain nuestras offering manos, from los our holocaustos hands, y la ofrenda, nor would he have shown us all these things, ni nos hubiera mostrado todas estas cosas, nor would he have told us such things as these ni ahora nos habría anunciado esto. at this time. You know, even in your worst day, Aún en tus días peores, you sit and you wonder and you say, why am I here? te sientas y preguntas por qué estoy aquí, Why am I still alive? por qué es que aún estoy vivo, Because I know porque yo sé pretty much everyone in this room que casi todos aquí can tell of a moment pueden decir de un momento why they shouldn't be here. el por qué no tenían que estar aquí. They can tell you Te pueden decir of some things that they've done in their life de cosas que han hecho en sus vidas that should say, God, you should have struck me down. y pueden decir, Dios, me tenías que haber matado, But guess what? pero adivina qué, You're alive. tienes You're vida, alive. tienes vida. And the thing that you have to pull from Y this lo que tienes que sacar de esto is that he has a plan. es que Él tiene un plan And within that plan, y entre ese plan you have a purpose. tienes un propósito So you're not going to die. y no vas a morir. If he gave you a plan, Si Él te ha dado un plan, there's something you got to fulfill. hay cosas que tú tienes que cumplir, There's something that you still have to do. hay cosas que aún tienes que That's why I hacer. appreciate my sister out there on that door. Es por eso que yo aprecio a mi hermana She allá en la always puerta. tells you if there's something in you, there's something you're supposed to be doing. Siempre te dice que hay algo dentro de ti y algo que tienes que hacer. We have to get moving, y'all. All right, I'm done, y'all. Ya terminé. I don't know who's coming up. You know, he starts off slow. Él comienza All of a sudden, despacio he hits you and he punches you in your face. You like, y where de did that repente te word come golpea y from? te dices, ¿de dónde vino esa palabra? There go Manoah right there. Ahí va Manoah. Manoah's right there. That was a powerful word. I was Esa like, fue una where is palabra he going? poderosa. Dije, ¿dónde va? That was a powerful word. I think I do it. I'm over here limping already. Ya But estoy aquí cojeando. I think I can stand on that ball Pero creo que me puedo parar en esa because I pelota. believe. Porque yo creo. I believe. Yo creo. Oh, man, it's so much because the whole time he was reading about Manoah, I Hay kept tanto saying, porque why cuando is estaba this leyendo de man Manoah, so slow? decía yo, Why ¿por qué can't este he hombre es get tan it? lento? ¿Por qué es que no puede Why can't entender? he get that he is before God and he asking all these questions? ¿Por qué es que no puede entender que está Because delante de that's Dios y what hace Pastor todas Ryan estas said. preguntas? That's what we do. Eso es lo que está diciendo Pastor Ryan que We don't hacemos. get it. No entendemos. God has to do something miraculous and say, oh, Dios that tiene que was hacer algo God, milagroso para honey. decir, eso That fue was Dios, amor. God. Eso fue Dios. God is with us right now. Dios está con nosotros en este momento. He is with us on the journey. Está con nosotros en la jornada. And we are in a place where we have to be able to be ready. Y si estamos en un lugar donde tenemos que estar listos. And so when I was looking at the end of this, Cuando yo estaba mirando el fin de esto, I said, oh God. dije, Dios, It said in verse 20. dice el versículo 20. No, he missed verse 19. No leyó el 19. So Manoah took the young goat with the grain offering, Manoah tomó un carrito y una ofrenda and he offered it upon the rock to the Lord. y los ofreció sobre una peña a Jehová. See, we'll come to this altar, ¿Ves? Venimos a este altar, but we have no expectation of God showing up. pero no tenemos expectativa de que Dios se va a mostrar. And he did a wondrous thing Y él hizo algo milagroso. while Manoah and his wife looked on. Mientras Manoah y su esposa miraban, This is what they was doing. eso es lo que ellos estaban haciendo. That's what we do. Eso es lo que hacemos. Yeah, have God ever answered your prayers and all of a sudden you don't know what to say to him? Dios ha contestado tus oraciones y luego no I sabes mean, qué you decir. like, Y the dices, check came in the mail. I mean, for real, for real. When we got this building, cuando recibimos I este said- edificio, there was a sign and a wonder. dije, esto fue un We couldn't milagro. afford, I don't even know what to say to God. Dije, no sé qué decirle a Dios. God is moving on your behalf Dios se está moviendo de tu lado and you don't even know it. y ni siquiera lo sabes. You don't even know it. Ni siquiera lo sabes. And that's the reason why Y esa es la razón. I thought this was so amazing Yo pensé que esto era tan because asombrante. this is how we are. Porque así es como somos. When the angel of the Lord appeared no more to Manoah and his wife, Y cuando el ángel de Jehová ya no se apareció a Manoah y su esposa,
Then he knew Entonces él supo that it was the angel of the Lord. que él era el ángel de Jehová. Do you know Tú sabes that the angel of the Lord is with you? que el ángel de Jehová está contigo. Do you know Tú sabes that God is moving on your behalf? que Dios se está moviendo de tu parte And then all of a sudden, y de repente, the thing that you've been praying for, por lo que tú has estado orando, you've been asking all those has questions, estado haciendo todas estas preguntas, he shows up. Él se muestra. I'm overwhelmed because there were so many things I wrote down Estoy sobretomada porque hubo tantas cosas que apunté because I couldn't get over Manoah. porque no podía sacar de mi mente a Manoah. I said, how is he going to turn around? Dije, ¿cómo es que él se va a voltear? And God told him, Y Dios le dijo, I told the woman what she need to do. le dije a la mujer lo que tiene que hacer. And he started talking about dinner. Y él, He started talking about dinner. y él comienza a hablar de la Can cena. I keep you here for a little longer so we can eat? Te puedo mantener aquí un poco más de tiempo para poder comer. We do the same thing. Nosotros hacemos lo mismo. We are so distracted, Estamos tan distraídos and God is trying to keep us on the course. y Dios nos quiere mantener en el curso. Stay the course. Mantener el curso. What did he say? You just use one? ¿Qué fue lo que dice? Que solamente eso es un I think pie. I'm gonna travel because I don't know. If I'm gonna do that. Are you tracking with ¿Me me? entiendes? It's hard to stay on the Es course difícil mantener el curso when you are trying to do it your way. cuando estás tratando de hacerlo a tu manera. I guess Chrissy must be skilled. Yo creo que Chrissy es hábil. You have to be skilled. Tienes que ser hábil. You have to stay on the Tienes course. que mantener el curso. And so I get it. Yo entiendo. Lord, I just need to stay on the course. Yo solo tengo que mantener el curso. Don't move. No te muevas. He said, be still, Él dice, estad quieto. move forward. Continúa hacia How adelante. can you do both of them at the same time? ¿Cómo es que puedes hacer los dos a la misma vez? Be still. Estad quieto. Hear from the Lord. Escucha de Dios Don't stop going forward. y no dejes de continuar hacia adelante. Can you bow your heads with me? Puedes inclinar